Lâkin quru ağlamaqtan iş olmaz. Bu kün bizçün aqıl kirası. Ondan evel de olğan edi böyle facialar, lâkin kerekli derecede biz onıñ qıymetini kesip olamadıq. Ne manada kele böyle şeyler bizim halqımıznıñ başına? Eñ birinci, eñ esas, biz Allanıñ yolundan çete çıqtıq. Bu meseleyi, bizim meselemizi çezmege çaremiz olur, lâkin ne vaqıt biz qaytarıq Quran yoluna, sünnet yoluna. Onıñ içün balabandan ricam var size, yavurlarnıñ arabasından tüşmek kerek epimiz. Bizim yaşayışımız Quran boyunca, sünnet boyunca olmaq kerek. Allah Taalâdan isteyim, sorayım, bizim halqa, başqa milletlere Allanıñ yoluna qaytmaya. Allah qolay ketirsin. Amin.